Hello mga ka-viewers! Welcome for today's videos. Taga kita na para anda kita na fourth pillar. So man parking ani kita para kaya dentro no na plaza pillar basta kita lima sila o itang park. So okay kita man park kay safety aki mga ka-viewers. Pwede kita diyan motor. Mucho tang park, mucho lleno. Pero allá pwede tang park kay park adelante. Okay, bakante kayo. Aha. Tapos, hindi kita para allá adelante. Compra kita kandela no. Nickel todo color kandela. Compra kita. Allá ko natin. Oh, okay. See. Thank you. Okay. So, entra kita pergi, no? Para na four pillar pa dentro. So, taki pwede kita mirabi muna ng mga paloma, no? So, na Tagalog pa te, kalapati. So, yan. Kalapati. So, na Chabacano sa paloma. So, entra kita para allá dentro. Pwede kita mira tiene uno tabi siya allá, oh. Ah, si sir. Okay, tagay kita dentro por pilar. Bien caliente gyud mga ka-viewers. Pero kaya lang kita mga ka-viewers kay cargo kita de power cell, no? So tagay anda na kita na Cruz Mayor. Mampre kita poco allá po short prayer. Okay, tagay kita piki. Okay, poco lang ang gente. Okay, dagay kita na Cross Mayor. Okay, pray lang kita poco jutay lang short prayer. Okay, kita kita no, tiene poco short pila. Kay como tradisyon del mga Katoliko no, tanda kita kuan con el santo no. Esta short prayer, sign of the cross, sina. Okay. Il Santo Dio, porque el mga Santo klase no, Saint Pio, Talia. Okay, so wala kita para adelante. Kay sindi kita kandela no. Leon del area ono ito sindi kandela. So aki mga ka-viewers no. Aki ito sindi mga kandela. Kaya tanda kay bisita na Port Pilar no. Okay. So kita kay short prayer. Patapos para kita delante no. Sa kita short video ya con Mama Pilar. Aki kamo se nung pwede kita man-zoom kay cam kita ta usa. Dito na SJ cam. Okay. So para exit kita mga viewers no. Pabulbida kita. O taki kita puwera no ng mga paloma oh. So hasta kailangan short video dito mga viewers. Thank you for watching. Bye bye.